Ogyan hi? Poro jinis te suk oi jete. Bujoj? Jemon nahi tumi ei miley motte manuj, manuj ikko poreyar, miley morot ikko poreyar. Sibere mo mok, mo pua, mo ji, ama manuj no hobar hoye jai. Bujoj? Geniye poreye ji hona. Loinei loi mo mok hotte. Hon tar babo dinne mok sibe. Bujoj? Lajai ni siye, ta mok hotte sibe hona. No, ta mok noi, ta milebo hotte loinei mo nek. Hon tar babo dinne nek sibe hona sibe. No, tahole mok noi. Nek noi. Pua noi. Ji noi. Atte sigun doi hi laj pai, pora pai, duk pai. Bujoj? Ei mok, nege moge, pua ji, igun doi hi diye? Laj pai, pora pai. Iyot proman mui degong. Tahole dega jatte so tumi nege moge laj pai. Babe pudiye, babe ji, beye beye, bone bone, adammi adammi ai. One hona. Bangal Changma holo ar. Nege moge ujjone bazaror hor hona. Hona. Tahole suk agani tumi moge puye agode tomar hi suk nei. Tumi hoi, e mal sulit agi, moge puye agi, tumi hode. Tumi hi hode, ami moge puye agi, mal sulit agi. Agode bote hona, kintu suk nei tumi. Dukkani no par, mal sulit agode, dukkani por. Moge puye agode, te dukkani par. Te lajo par hona, pora par. Ei je tomar ei moge puye thana ekko lojjar bisoy, bujoj? Ei je hongotte Buddho, Bhogoban Buddho hongotte moge puye no thebar. Buddho dhormo, moge puye thei no pare. Christian dhormo, Islam dhormo, Hindu dhormo, tarani moge puye thei pare. Bujoj? Buddho to ta mokko sari diye, ho. Hona? Te ta dhormoan moge puye thei no pare. Te Changma judi no bujo, no paribo, tahole Buddho dhormo mokko nei. Bujoj? Tahole idu Buddho dhormo no paribo. Idu noi Christian, noi Islam, noi Hare Krishna obo puribo. Bujoj? Buddho dhormo no paribo. Bujoj? Na, na. Idu Buddho, tumi je eccho Buddho dhormo, ta ekhon so, sere sere Changmai honde. Bonobhante dokke judi ami oi, Changmai honde, mok puo bek sari jabo puribo hodon. Bonobhante dokke ole hona, e mok puo bek sari jabo puribo. Tahole Bonobhante dokke Buddho dhormoan gojje, te mok puo sari jabo re. Te Buddho somoy mojje, te mile loi gele hi duk pai, hi pap oi, hi norok poregoi, ini bujinei mok sari sari nirban oyon doi. Te eto mile pile bek mile nek sara oyon. Morottun mile loi tele hi duk pai, hi pap oi, hi lojja pai, se bujinei te nirban oyon doi.